再去看世界關心，這馬全球暖化氣候反常，熱人的巴西里約這馬高溫是衝到44度，當地人講蹛佇遐就袂輸蹛佇沙漠仝款，熱甲擋袂牢。巴西大城里約拜一熱乎乎，路上的人毋驚人看著直接淌腹涕。愛曝日佇遐做事的建築工人是熱甲直接提水管向頭頂壓水。 Tá ruim, tá bravo. Sol tá de 50 graus. Ah não, só para quem precisa mesmo que tá nessa luta aí. 里約的氣象資料顯示，拜一高溫來到攝氏44度，有真濟居民怨嘆講，一透早醒來就熱甲衝汗，敢若是蹛佇沙漠當中仝款。當局也發出四級的高溫警報，呼籲民眾盡量莫曝日，並且啟動相關的救援措施。 Minha recomendação é que toda a população se proteja e evite exposição direta ao sol. A prefeitura hoje tem um protocolo bastante estruturado com unidades para realizar hidratações venosas, hidratação oral. Também há um reforço nas nossas unidades de urgência e emergência para esse cuidado. 若全球暖化毋若帶來高溫，可能又佮鳥鼠生湠有關係。最近一項針對全球16個城市所做的研究顯示，投訴和鳥鼠有關係疫情的案件有增加的趨勢。美國華盛頓特區上濟，閣來是舊金山、多倫多、紐約佮阿姆斯特丹。荷蘭公衛單位派出專家協助居民解決問題，除了看居住的環境，要求減少囤糞埽，並且揣出鳥鼠𠢕入侵的動線佮藏的空間之外，研判氣候變遷也可能是鳥鼠變濟的原因之一。 We now see another factor adding up to what we think is the cause of some complaints, which is wintertime is getting less cold over the years, which means that the rats can reproduce more easy. 專家表示，閣較長的暖冬，予鳥鼠有閣較濟生湠時間。母的鳥鼠逐個月會當生幾岫的，一岫就有8隻到16隻的鳥鼠仔囝。致使鳥鼠愈來愈濟，想欲對根本解決問題，恐驚袂當無注意著氣候因素。公視新聞張惠敏編譯。